Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы, 33 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ашәҭқәа шьҭаҵан Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу амемориалтә комплекси Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟеи, иара убас амҳаџьырқәа рбаҟеи рымҵан. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵан хәажәкырамза 23, 1993 шықәса рзы. Убри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит усҟан Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Аԥсадгьыл ахьчаразы хамеигӡарада аибашьра шцозгьы, аԥсуа жәлар еилыркаауан амилаҭ реидкылара шаҟа аҵанакуаз, Аԥсны инхо аԥсуааи анҭыҵ иҟоу аԥсуа диаспореи реимадара арӷәӷәареи арҿиареи шхымԥадатәиу. Ари амш аилак аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба. Ҳара иахьа ҳапрофессионалтә амшы, 33 арепатриациа ахыҵра, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, зегь реиҳа ихадоу, аҭаацәараҿы абзазара, аманшәалара, аусураҿы шәнапы злаку аусаҿ ишышәҭаху еиԥш ишәԥыхьашәо Анцәа иҟаиҵааит, адунеиаҿ аҭынчра ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Иаҳхысыз ашықәсы имариаӡамызт ҳара ҳзаҳан, аиҭакрақәа рацәаны иҟалеит, аиҳабыра рҽырԥсахеит, аиҳаб ҿыц дахагылеит арепатриациа, афонд аиҳабы ауаҩы ҿыц дҟалеит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иахагылан Нугзар Ашәба, Фениа Аҩӡыԥҳа, Гиви Допуа, Аполлон Шьынқәба, Анзор Мықәба, Зураб Адлеиба, Хьрыԥс Џьапуа, Вадим Ҳаразиа, Беслан Дбар, ҳаамҭазы Баграт Боџьыкәа. Ари амшқәа рзыҳәан ашьаарҵәыра инҭагылаз зегь раҳа ҳауаажәлар рзыҳәан ианыцәгьаз аамҭа, 15-тәи, 16-тәи ажәылара, Аҟәатәи, Марттәи ажәылара, иреицәаз инҭагылаз, иҟалома, ҳҟалома, 222-ҩык иреиӷьыз аҵеицәа, ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, уи адагьы хабарда иӡызгьы 20 иреиҳаны, иахьагьы аҭаацәара зымҩа змоуц, рыԥсы змоуц ыҟоуп. Абри мчыбжьык ааҵны Аԥсны аҳәынҭқарра усҟантәи ахада, раԥхьатәи ҳапрезидент, ҳаԥхьагылаҩ, ҳажәлар рыԥхьагылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба имҩаԥигаз, иара дызхәыцуаз, ашьаҿа иҟаиҵаз уазхәыцратә иҟоуп, ари иабаилшеи ари аҩыза агәыӷрагьы, иабаилшеи ари шьалагьы, талагьы, абри ҳажәла еиқәырхатәуп, иҟаҵатәуп ашьаҿа, иаԥҵан ҳара иҳахьтәоу иахьатәи ахыбра, ахыбра ҳаназхеилак. Ари аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарратә еилакы иалнаршеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апроектқәа рынагӡара, убри инаҷыдангьы Аԥсныҟа ихынҳәыз маҷҩым. Урҭ ҳтәыла асоциал-економикатә ԥсҭазаара иахәҭакхеит, аҭаацәарақәа аԥырҵеит, зхатә наплакқәа аазыртызгьы ыҟоуп. Агәырӷьаратә еилатәараҟны шықәсы рацәалатәи аусура ламыс цқьала азнеиреи ахеилак аусураҿы иҟарҵаз алагала дуи рзы гәыԥҩык аусзуҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранашьан. Сангәлиа Аслан Даур-иԥа. Римма Ашьхаруаԥҳа аилак аԥырҵеижьҭеи дазааԥсоит. Ари ахырхарҭала акыр сзыҟаҵазар, уи разҟуп сара сзы, лҳәоит лара. Илгәалашәоит араҟа аусура анлыдыргала амш. Џьа шәца анырҳәа, ҳаргьы ҳцомызт, аха мчыла Гәдоуҭа ҳаргеит. Убра дсыԥхьеит Нугзар Ашәба, уи аԥхьа ус еицаҳаухьан акомҿараҿы. Убра дсыԥхьеит, аха абри ииҭаху сзеилымкааит, сцеит. Нас ҩажәак роуп исеиҳәо, ус ҳауроуп, Римма. Сара уи абџьар сиҭазшәа сгәы иахәеит, избанзар абџьар зкыз рахь ҳаасара ицо среиуамызт, анахь ицоз са сахьлеизгьы иԥхасшьон. Ари убас гәыкала исыдскылеит, уажәы ирымҳәеи, 33 шықәса анырҳәалак, ицицшәа иҟазшәа сгәы иабоит. Ҳџьынџьуаа рыхынҳәра ҳаԥсадгьыл еиқәнархоит. Арҭ ажәақәа ҳмилаҭ рԥыза Владислав Арӡынба итәуп. Ари ахшыҩзцара ауп аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 32 шықәса девизс иамоугьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.